järve toobel jääri all ja kauni kaitsed lõhka all ja kõrged metsed kandri all ja hoidke ees nüüd ilusad langud, taga need targad naised, hoidke kõrvad kõrgid naised, siin on daamed tantsimas ja ja aruga see kastumas ja meil on kõigil siidi särgid. Tõsama tuttid kirjud kördid. Ja
pead kiilele. Tuldlõi tulles täkku turjad kiilele. Säädemelt lõi säälu säle kiilele. Säädemelt lõi säälu säle kiilele. Thank you.
Bye-bye.
lugemine. Thank you.
Taevas,
Lase kiigu käia, äia,
siinkohal sulle mälestuse raam. Elas seitsme venna keskel kaasike. Seise venda seitse liigmes kaasike. Oli tema osa võidjad kaasike. Ja leidsin kõige sobilikuma esimesest külaliste raamatust. 30. augustil 85 sisse kande kirjutanud Rein Spits, mida öelda, teha oleks rohkem tarvis, et koos nende vanade pealtnähe lihtsalt see tööriistadega, milles tõhkab koos vana talutare kuulõhaga, siiamaani säilinud kätesoolis ja linnainimesele, üldse tänasele inimesele esmapilgul ehk primitiivsena näivast arukust, mida on kogenud varasemad põlvkonnad, nad on teinud seda ise. Raamatust lugemata, südamest südamesse, peost pihkus, edasi andes, ei kaoks esivanemate arutus otsuses mulle linnalastele, kes ehk siiani pole veel päris üdini rikutud, meeldib kõige rohkem see, et kusagil pole silti, eksmolasti, käega mitte puhtuda, pole piiri esemete ja ajaloo vahele ja oma füüsilises tööd rikkumata piunahaga linapeus või kahelkookugi paikades viid endaga kaasa tunde nendes, kes enne meid tükikese selles, kes kutsub meid ikka ja jälle lauluvedama. Surnud asjad ei ela, elu on meid nende kõrval. Nii palju, kui suudame seda hoida. Võiks öelda, et sellel ilusel soviste püha laupäeval tähistame sisse selle uue, kuidas see Jüri ütles, et kapremundit, et ekspositsiooni on avamis ja ühtlasi ka muuseumi 20. aastapäeva ja 15. soviste püha tähistamist ja veel Andis tuletas mul meelde, et täna on kõigi muuseumi töötajate päev. Et kõigepealt aplausi teeks kõigi muuseumi töötajate. Ja täna võivad aplausid pikalt olla selleks aktsioon. See, mis maisin ette luges selle muuseumi kohta, see oli küll väga tabavalt kirjutatud. Mina ka alati, kui siia tulen, tekib niisugune tunne, et tulid koju või tulid naabrinaisele külla või... See polegi nagu mõnes. Mina küll pole nii aru saanud. Pigem tuled külla Maile ja Jürile. Siin on alati niisugune tunne abikaasa, mul täna küsis ka, kas nad elavadki siin. Siin ei ela, see on muusim ja ega nad ei ole eksponaadid neilt, et siis kusagil... Numpel ka küll ees olema. Aga siis ma arvan, et ta võib auas mulla täiesti südamerahus olla, et tema mõtte, ideed, mida ta oma talukohast tahtis meile ja tulevastele põlvedel jätta, on täies ja igas mõttes ellu läinud. Ning õnnitlen 20. tegevusaasta täitamise kohal. Ja siit me Anneliisiga tahaks ka mõned eksponaadid üle anda. Kõigepealt selline eksponaat, kus on maakonnad tunnusmärki ja tunnuslause. Varsti te kõik uued passid ja isikutunnistused saate.
aga tõeliselt uude majja on see küll nüüd esimene. Ja see on valmistatud Atla mõisas ja ma arvan, et ta leiab siin seina peal kuhugi koha ja siia juurde võib kirjutada, et see on teine ekspoos. Esimene oli see teine ekspoos. Ja teine ekspoos. Ja siin ka üks vaasikene, kuhu suvel saab panna lillekimpu, kus see ka oli siin. Ja tallel saab panna küüla. Palun. Nii, maie. Selle annan, mina olin juba siin. Aitäh, mul juba üks selline kodus. Ja Anli, siin on siin meil midagi. Ja siis meil on veel tahtnud täna ta lühike maie siin eraldi. Me tahan ka tänada teid kahtu selle tehtud töö eest ja et aitäh, et teil on olemas selline koht, mida te olete hoidnud ja et meie vanustel inimestel on võimalik siin saada seda oma vanaema kodutunnet. Aga meil on ju Merri, kes on ka juba teist aastat meil tööle. No, las ta mõne aasta veel. Merrile me tuleme siis kui 25 saame. Avamisega tähistatakse siis täna selle Pilatu talumuuseumi 20. tegevusaasta päeva. Selle 20 aasta jooksul on ta olnud mitmes alluvuses. Viimased 9 on ta olnud Märjamaa valla muuseum. See tähendab seda, et kõik tema kulud kaetakse Märjamaa valla eelarve. Minu meelest on olnud Tallinna Sillatsa talumuuseumi ja Märjamaa valla vaheline koostöö hea, kui mitte öelda väga hea. Kunagi ei ole tekinud üles küsimust raha eraldamise juures, et kas seda muuseumit kas on vaja või mitte. Seda kindlasti on vaja. Ja selle hea koostöö üks tulemus on ta muidugi see oore, mis siin seisab. 99. aastal tekis päevakorda küsimus endise hoone kapremondiks, siis leidiski julgeid mehi, kes otsustasid, et tegelikult võtame selle vana hoone maha ja ehitame päris uue. Ja selle 3 aasta jooksul on nüüd siia oma oskused sisse pannud suuresti sama ümbruskonna meistrimehelt ja ka mõned firmad. Ja rahastamise osas on siis valla osa siin ümmarguselt 1/3. Ja ülejäänud osa on projekti kirjutatud hunnikute viisi cirka 10 fondi. Ja sedagi siis suurelt osalt muuseumi töötajate poolt, aga ka valla abil. Nii et sellele toetudes soovin muuseumi rahvale, et nad edaspidi julgesti küsiksid valla käest, mille vaja on ja valla poolelt mõistvad suhtumist ja koostööd. Armsad Sillatsa muuseumi kolleegid, head Sillatsa muuseumi sõbrad. Täna on muuseumi päev. Ja mul on nii hea meel seista siin Sillatsa muuseumi õue. Ma olen 20 aastat jälginud selle muuseumi käekäiku ja kui üldse selles värvilises ajas saada kuskid positiivsed emotsioone ja head tuju ja tunnet, siis seda siit Sillatsa saab alati. Mul on siiralt hea meel Sillatsa muuseumi töötajate saavutuste ja selle tõelise elava muuseumi loomise pärast. Aga meid on siin rohkem ja mitte pikemalt rääkida ja ilm on külm. Tahan öelda seda, et mõtlesime ja mõtlesime, mida teile kinkida. Ja et see muuseum on üks niisugune kollektiivse mälu säilitamise koht. Kõik, mida teha, tean, et te olete seda meistlik igas mõttes. Aga siis mul on kolleegid ka siin süljad, aga tulge rääkige, mis teie seal kasti sild on ja mis te tahate anda. No igatahes mõned praktilised töö- ja tarberiist on meie Kukrus muuseumi perele. No õpele naine. Kodruk oleks peened. Nii, no kus see peremees on kadunud. Peremees. Tööriista. Lauad siledad saaksid ikka ehitatud veel olla. Aitäh!
ja üks asi veel juurde. Kui joogi ära vaeva peale tuleb, siis saa siit pudelist teha. See on täitsa vana, aga puhas pudel ja joodab. Nii, ja siis on meil siis peresiks karjablika. Mis on karjablika? Karjablikale natuke soolast hammustamist suvel lehmade juures. Krõbisuvad sees siin silgul. Siin see tükki nagu meie muusnud. Rahvas. Vilja poti ma panen siia teise kõrvale. Me siin oleme ja soovime, et teie kena uus maja ikka püsiks kaua püsti ja siia ikka tuleks aina ettekonnate juurde, et oleks nii lähedas kui kaugel siia meeldi tulla. Nii et soovin teile kõik head. Siis järgmisele, kes hakkab järgmisena pidama. Ja te olete selline klubi, kes... Me on kiitasi järgmine. Ära räägi sinust. Kord meestipäeval siia ja lõite Jüri Mehtli kui Jüri päeval. Ja nii kaua, kui te meid tagasi kutsute, siis te sista Jüri tagasi. Seal on soe. Jaa, seal on soe ja köötud ja. Vaatame, kui palju meil saa sisse siit mahub. Thank you.